Sige, undang! Sama ka, pusang siga, tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Okay men, sukuman, mag-training ta og military. Attention! Yes sir! Opo sir! Pagtarong. Ha? Ay, bungol. Pagtarong pagtubag ba? Tama na, tama. Sukuman, may atubuhaton para makusgan na nato bagtak. Mag-jogging sir! Okay, tama na. Tara, mag-jogging ta. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. A few moments later. Sukuman, may atubuhaton para muda ko itong mga muscle. Mag-push up, sir. Sige, sunod mo na ako. Sir, yes sir. Give me 500 push-up. Down. 2 hours later. 5. Go down. Push up. Bruh. Undang ako, sir. Sige, undang. Ikaw, muundang pud ka. Undang ka. Sige po, sir. Magpadayon ako. Rounded one. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Kaliwa, kanan, kaliwa. Sige, undang. Sige, Push up. Give me 500 push up. Down.